Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ken asó mara duijja bái, gom asó né? Hás gorí aijja ekkán beci important kessú voice clip loi onora mottún arekbar añí házir óiyi. Foila sátor mazé aijja zibá Bangladecor Prime Minister Abdul Momen zibá aiccé, itará fúañti ziín dhoóñr dhoóñr manúic ókkol aiccé, itará e kemp or modé visit goijjé, kemp or Camp 5 hoó de yíanor modé visit goijjé. Toi éçe uggúa Moulovi Rahmatullah, uggúa Kukilinga, ar uggúa de asé Nosrullah. Itará ar uggúa de asé, itarár modé beggún muúntu ziín boiccé, ín beggún tarár commander. Toi hás gorí zibá asé, ar uggúa Moulovi Rahmatullah, Insaniyot Atka Nur Kamalor channel or modé hás goittó de uggúa, Moulovi Rahmatullah video r modé uiththó de, íba iyé de Moulovi Rahmatullah. Toi aijja ítara aiccé de, toi éçe de asé kessú itará hoódde añára mane ARSA. Itará kessú itarár loi hotábattá hoiyé, Kukulingar e saidottú kessú tará Abdul Momene kessú sual goijjé. Itará hoódde añára hoódde ARSA. Tuáñra ki? Añára ARSA. Toi ARSA hoóde íbaye ki goré, ARSU hoóde íbaye ki goré de? ARSA ki, ARSU ki? ARSU hon tará, ARSA hon tará? Eén ítarattú sual goijjé. Toi ARSU hoóde íba, mane hoóde Bormát asé, eçé Bangladecor kempot asé. ARSA hoóde íba hoçé táke, ARSA hoóde íba Arkanot táke. Toi e hotágan hoiyé. Toi ARSA hoóde íba Ataullah zibá hoór, zibá ARSAr commander Ataullah hoóde íba hoçé, íba hoçé táke. Itará hoóde íba mane Bormát, Bormát hon zagat asé. E hoiyére itará mane hon zagat asé de yían añára hoi no fari. Íba añárar loi dahá no goré. Toi tuáñra ken zimmadari? Toi tuáñra eçé táki ke faijjó? Edún ARSA dóijje de, edún giya dóijje de, tuáñra eçé táki ke faijjó? E hoi sual goijjé de hoóde tuáñra tóile, tuáñra ARSA no, tuáñra ARSUr commander zimmadar ókkol, tuáñra hoóde dhawal ókkol, ar tuáñra dhawal de yían añárattú aiyé, tuáñra añárar loi yóre misá hotá hoibálla buli yóre, mane tuáñrattú aiyé de. Añára buzí faijjí, ta dhíkka, mane zogói, tuáñralla ar honó hotá nái buli hoiyé de, íbaye bor galai salai bout kotún goijjí. Tuáñra hoóde koumoré zulum goródde, pablikore zulum goródde, yá bola añára buzí faijjí, iín sáte sáte ítara lekí loiyé. Lekí lonor fuáñre fuáñre ehón report goijjé Abdul Momene. Toi íbaye 10 minit foijjonto e dhíkka zaiyóre mane gorom gorí hoçé hotá hoiyé. Hoçé hotá hoiyé motor íbaye ehón Kukulinga hoóde íbar dó baade Nosrullah hoóde íbar, ziín niki zaga ókkol asé, zaga iín asé, mane 4 dinor bútore, 4 dinor bútore mane hámaha itaráre mane ki goríbolla, complete clear goríbolla, itaráre hon zagat asé de, hon hoddúrot táke de, iín beggún thíkana loi, iín beggún tarár hókumotor torfóttu action loibo hoiyé. Kintu kiín de asé, mane hoóde itará hoóde dhalattú, yar baade ar uggúa maiyafua, maiyafua íbaye de asé, mane suala suali goijjé de eçe de asé, mane kessú maiyafuattú usal loiyé de uggúa maiyafuattún. Toi maiyafua íbaye hoóde, ar tuáñrare hon tará zalar, tuáñra kemot ki cánti asó náki ocánti asó? Eén zettó sual goijjé ar baade maiyafuaye hoóde, añára eçé kemor mazé táki no farir, añára kemot táki no farir de, mane hodún hóraf manúic uçíyore eçé kemor mazé yá beci beci añárar eçé 10 bosór uollóti 30 bosór, 35 bosór, 40 bosór íngila óiye de íngila manúic uddá dóri dóriyore Bormar Mog bagire, íinore loiza loiza kemottú madarasattu loizargói, mosjidottu loizargói, iskulottú dóri loizargói, íngila tíngila hoiyore mane Mog bagire besi félade itará dhalar. Te hoiyére zasé maiyafuar torfóttu mane íngila report ókkol loiyé, loi baade zasé maiyafuare hoóde thík asé, añára buzí faijjí, cúkuriya tuáñre. Tóile íngila hoiyére baade maiyafuare ar uggúa, 12 bosóijja fua uggúattu usal loiyé. 12 bosóijja fua íbar nam Nur Alom, bafor nam óiye de Abdul Jobbor. Tóile yar baade fuabattú zettór mazé hoóde, ótu tuáñrar ki hálot, kemor mazé tuáñrare zulum gorér né náki zulum no gorér? Fuabaye hani hani hoóde, fuabaye hoóde, mane añárare eçé zulum goré, añára raitta gúm zai no fari, añára iskulot zai no fari, fonná fori no farir, añárare dóri dóri loi zargói, añára madarasat zai no fari, iskulot zai no farir, ar zasé añárare eçé baijja raitta óile guli mare, guli mare, añára gúm zai no fari, añárattú dhor lage, añárar laif borbad zargói. Íngila hoiyére fuabaye zasé, tuáñráre genocide zulum hone gorér hoiyérar baade íbaye hoódde RSO, Noviation group, baade Islam Mas group, íngilla fua íbattú interview loiyé. Interview íba fua íbar loi 20 minit foijjonto fua íbattú interview loiyé Abdul Momen hoóde íbaye. Ar uggúa zibá fere dháhattú tíaiyé, íbaye zasé 5 minit ubar loi sual zuab gorédde ódde íbaye fuair bergín report ókkol likí loiyé sáñte sáñte. Báiyain, añár ukilingge ziín niki sual goijjé, Ingilícor mazé ziín niki sual ókkol goijjé, ítara hoódde añára RSO, añára zasé eçé mani ARSA loi mani kemottu zasé ARSA re ki goríbolla, sáf goríbolla añára uiththí dé. ARSA yar age zulum goijjíl, baade ótolla ehón añára tóile ARSA ya age zulum goijjé ótolla tuáñra ya zulum goródde íngilla hoiyére Abdul Momenottú hoódde íngilla fúinni. Baade aññí buzí faijjí, ibáre hoódde tuáñra RSO tóile tuáñra dhala, tuáñra manúic bisodde, Mog ókkolore bisodde, tuáñra kemot kotá tulédde, tuáñra goródde íngilla buli hoiyére Abdul Momenottú ibáre zuab diyé, ibáre muk faitó no de, ibáre mikká théli diyé. Te yíanolla buli báiyain, mui zeddúr buzí faijjí eddúr hakikot modé mui ítara fúañti ebbe fúañti fúañti accílam, ar zasé eddúr.